kɔc juëc ke cï bɛ̈n, kɔc ŋuɛ̈n, jɔl aa kɔc thii makam thɛɛr ku ke jadid, ku wut Agɔɔk ku ye Pathuyith ëbɛ̈n, yith ke thok kedhie, ku kɔc kuɔn ke ye kɔc ke media, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, bɛ̈ny yen ye chairman ë Mayɔm Niɔp, yen anɔŋ commitment, ye gɔ̈ɔ̈r, yen ka kën en bɛ̈n ku tooc ɛn. Ë man thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke wɔ tɔ̈ ɣɔn ëbɛ̈n, kɔn aa kuëëŋ. So, atɔ̈ kën wɔɔk ëtënë. So, ɛn ë bɔ̈ ya, ɣɔn ëmɛn ë nyanduɔ̈n, yen ya Agäu Kuɔl Can, në yen cï caar en tëtï. So, Agäu dït jɔt rɔt bä kɔc wek. Ee yen, tɔ̈u yïn ba puɔ̈l ba la nyuc. Ee yen wek kɔc kuɔ acïn këdït yen bï bɛ lueel. Ɛn kë can pol, ɛn kë nɔŋ riääk ke nïn thiɔ̈k ke wäär yen ka yïk wek ɣɔn tïŋ ka rɛ̈ɛ̈r piny. So, ku na ca bɛ̈n function yic ka diɛ̈ wek pol wën kɔc, so kënë yen ke tɔ̈ thïn, forgive me about that. Ee yen yïn Alapayo, yïn ca leec arëët ë lon dït yen ca looi. Ku luaar yen lööm yïn thööc ëtënë, wɔ ke cï bɛ̈n ku buk yïn bï yöök cin thïn. Wäär yïn ya kuany cök Facebook yic anɔŋ ka juëckun, yï ke nyuɔɔth ke ye ka looi keek, ke ye ka ke maktam jadid. So lɔ tueŋ wën ë lon ë cï man ë cïn ë lueel. Raan yen cï bɛ̈n ë jadid yic, yen ya Ayuen Kuɔl Deŋ. Ke yen ba lɛ̈k yïn, yïn wän mäth Ayuen, maktam yen cï lɔ thïn, të wo yïn ke kɔc wäär cï tëëk, yïn nɔm tueŋ nɔŋ Ayuen Gäräŋ Puɔ̈r ku jɔl Alapayo, ayï ke woi ke kɔc ber aŋuɛ̈ɛ̈n ë yïn amath, ku yïn cï bɛ̈n ke yïn ë raan thïn. So, akɔɔr ba luui arëët, të le yïn ku thuet, or ba tëde yï kɔc ke looi thïn ba la dääk alä, en ka ye lueel aŋɛk kën ke wɛ̈r, ke raan wäär akën ke lëu. So, luɔi ke yïn luui Agɔɔk, luɔi Pathuyith ëbɛ̈n, mat ë cin wën wät amäthku, kek ye kɔc wën tɔ̈ section kɔ̈k ke yiic. Luui nɔm lɔ guöör ë ɣöc yic, ke lueel ke kë Agɔɔk etök, yen ke ke bän aa luui. Wɔɔk, ke wɔ ye kɔc ke Baidït, wäär cïn payam kɔc cï ke bɛ̈n bei, wɔ cä mal bï cɔɔl ë kënë cï Maulana lueel, ku luelku wɔ yïn aa ka dɔ̈ŋ göör, ke yen acï mïth ke Baidït ëbɛ̈n ayïk lueel an, adäk ke yen Baidït wɔ tɔ̈ thïn, cïn kë yï wɔ yen wään, we shall remain ke wɔ ye Baidït. So, kënë yen ka cï wɔ ke tuɔɔc, bï consultation lɔ looi ɣɔn ken ke tɔ̈ ke ke thïn kedhie, ku bï lɔ bɛ̈n. How? Yen ke kë cï jäl döŋ, yen bï jäl abɛɛr. Na buk tɔ̈ ke wɔ ye Baidït, ke Baidït after cïn payam cï ke bɛ̈n bei, ku jɔl a Baidït thɛɛr yen ë tɔ̈ wɔ thïn, bï, what will be the difference? Ku wɛ̈t lec Honorable Mayɔm Col Yai, ë raan cï luui arëtic, ë Baidït acï supported arëtic, ë min ë tɔ̈ en Pathuyith, agut yen ë ben jäl bɛ lɔ, ë thöny wäär yen tɔ̈ en thïn yic. Në ye man thiɔ̈ɔ̈k, ke ɛn cï bï lɔ tueŋ arëtic, wek ca kek leec, ë piŋ cï we piŋ, ku Nhialic kenë week. Ɛn ke Manyam Akuëndeŋ, Deputy Chair, Baidït Payam. Shukran. Thank you.